Omubutumwa bwe Sarah Abarebe yahiga beegi okuba emanzi b'abantu bakora ebigyezo obu barikwesigara Ruhanga kubasinguza. We are working on people's lives. Every time we can joke. Principal w'itendekero Priva Yesiga yayoreka ko bina amasiko ngo abeegi nibija kukora gye ahabw'okuba batebeekaniise kurungi kandi yashaba abeegi okwongera aha bitabo byabo omu bwire bw'omu maisho. Bitu nitubendeza okubiheeza kurungi n'okubihika gye kandi n'okuteekateeka kweyongyera aha mishomo ahabw'okuba egi tiyo revo y'okutereeruka nanyenda kushemereirwa omu bwire bw'omu maisho n'abashanga bakushoma za diploma za diguri kuba nibo baana bokuza kutuza omu bigyere. Director w'itendekero ya Evelyn Health Training Institute Dr. Nathan Karema yahiga beegi okuba abashaho b'abacureezi omu buheereza bwabo. Abashaho musima bazimbitu okubeera abagambira ebyobwire naasi mulungi naasi omucureezi yakutugagamu naasi mulungi naasi omucureezi naasi mulungi naasi otulegufu naasi mulungi naasi okukunda abagwire. Waba ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okushabira abeegi aba kandi ari omudumuzi w'enkambi y'amahe ya kabiri erikushangwa Makenke Mbarara Major General Paul Muhanguzi yashoborera abeegi omugasho gw'okurinda obusingye omu ihanga kandi yabahiga kurinda amagara gaabo hamwe n'okugira emicwe. Omurimo gwa security omurimo y'ihanga endiijo yoona niguha naboreka security kwetene hetari kwetengeseza ishomere ryonka okubaho kwariyo abazeire okugenda bakarisiga abaana babo bojo n'abaishiki bakazaha bakashoma tamwe kubaho omwaka gahwa bakeza kosi yabo bateine ekibarabanisemu n'ahabw'okugabwa security y'ihanga yoona eriki. Abeegi abituhagambaho nabo bayoreka oku beetebeekanisize ebigyezo byabo kandi kubiina amatsiko mingi ngu nibija kubisingura. Kandi omu exams ezi turiyo nitwetebeekanisa kukora nitwikiriza ngu tuza kuzihika ahabw'okuba abashomesa batushomese kandi tutushomere ekikumara Mukama yatwebembiire nyuma y'oku ebigyezo tuza kubiika. Tukwatiriine ekizamu niteekateeka nituteekanisa ekikumara ahabw'okuba abashomesa bange benshi bashemire kumpeereza kandi nanye nk'omwegi nkoze ekishemire kuba nkozire tiine kwerarikirira goona. Abeegi bina nibo bakuza kushutamira ebigyezo aha rurengo rwa certificate hamwe na diploma aha itendekero rya Evelyn Health Training Institute kandi ebigyezo ebi nibija kutandika na briefing ebiro 28 by'okwezi kwa 11 2025 kandi bihendere 12 by'okwa 12 2025. Ndi Olivia Kamsime aha bwa Tayari West omuri Mbarara.